Горнай Солоҕонугар күүтүүлээх саҥа ФАП үлэҕэ киирдэ. Нэһилиэк олохтоохторо доруобуйаларын көрдөрүнэллэригэр кэккэ сылларга ыарахаттары көрсөр этилэр. Бу сылтан ыла саҥа фельдшерскай-акушерскай пуун киирэн олохтоохтор аны толору хааччыллыылаах дьиэҕэ көрдөрүнэр кыахтаннылар. Михаил Мордовской салгыыр. Саҥа объект тутуутун бүүс-бүтүннүү Венс Плюс тэрилтэ бэйэтин үбүгэр уйунан үлэҕэ киллэрдэ. Үөрүүлээх түгэҥҥэ салайааччы Василий Народов символическай күлүүһү объект сэбиэдиссэйэ Вера Геева туттарда. Государство частное партнерствонан тутарга программа ылынан туруорбут 100 ФАБ тутарга онно бастакы объекпит биһиэхэ эмиэ биир уһук ытар нэһилиэккэ биэриэҕэ Уус Алдан нэһилиэгэр тутан киирбиппит. Оттон бу иккис объект буолар программанан Ити ураты да диэн инвестор кэтэх тэрилтэ кэлэн тутар, онтон биһи була балыһа быһыытынан арендалаан киниэхэ хаччытын төннөрөбүт. Маннык программа биһиэхэ үчүгэй диэн бу республика бюджетиттэн хаччы барбат, онно тутууга хаччы барбат, онно республика бюджетиттэн бу араһына конкурсна ин туох делар атын ньыманан бар. Бу частный партнерство тугунан барар тугунан Онтубут уратылаах, ол уратыта диэн маны качественный тутууга бэйэтэ тутааччы, бэйэтэ эппиэттиир уонна кини эксплуатациялыыр, уонна кини улаана бу 5 сылыгар бэйэтэ көрөн истэн туох эрэ кыра ремонт бар былаан туох бар былаан кини бэйэтэ баһаарыахтаах. Урукку самнархай дьиэ оннугар киэн-куон сылаас дьиэҕэ эмтэнэр кыахтаахтарын туһунан быраас Вера Геева маннык кэпсиир. Амбулаториябыт санитарно-гигиеническэй требованиеҕа эппиэттиир уонна буоллаҕына манна биһиэхэ элбэх кабинеттардаахпыт. Ол курдук кабинет врача, процедурнай, перевязочнай, прививочный кабинет уонна аптека, смотровой, женскай кабинеттардаахпыт. Биһиэхэ буоллаҕына бу амбулаториябытыгар дневной койкалаахпыт. Онон буоллаҕына нэһилиэнньэбит пациеннар кэлэннэр эмтэнэллэр уонна ол онно күнүс күттүгэр сыталлар, процедура эмтэнэллэр, процедура ылаллар. Солоҕон олохтоохторо бу күнтэн ыла 80 километр ыраах сытар улуус киинигэр айаннаабакка, дьиэлэрин-уоттарын аттыгар сытан доруобуйаларын тупсарынар кыахтаммыттартан үөрэллэр. Михаил Мордовской, Михута, Саха телевидениета, Горнай.